Kardom don marli atum. Pini lethot sitame neli social media chatai along puthot vangthulo. Lasi neli men Soren Bey, neli APHLC Regional Political Party along Diphu LAC along Development Secretary lapen ladak Langhin CC Committee along neli spokesperson mate lamjai sarpo. Lasi neli ahin pen social media chatai along kevang kangtung alamthe abangke lahenlo. Je ladak Karbi Anglong nihang nijang a-Karbi Anglong arlo non BJP asorkar atum nangkechari pini arni an sitame alanglitum kepapleng pon thekthedet rat akar-i abang. Laso alamthe aputhak apot abangsi neli social media chatai along vangthulo. Lasi jongdam thulonang alanglitum pini arni an APHLC Regional Political Party aphan nangkaphere thektiklo pu abangke ilitum angthek abangke klangdak khangjanglo. Lasi non MLA election aphi-ong nangtebok-ong, aphi-ong nangtebok-ong ahut labangso porjai ahut alanglitum ningkan ko-an pen lone monit atum kedo kesung, kecho longle, kejun longle, choklem athai ave, chodam athai ave, rat akesung ahutsi pini arni an la-an arji keding pensi Orunodoi atangka keron angthek ako kepaklangthu. Lapen konatne PM Kisan atangka keron ako lata angthek kepaklangthu. Lapen konatne asuni kopipi lone self help group sarpimar atum aphan sitame thengpi arong ke-e, aklim ke-e, laso atangka sita suri kep kep inut aphan kethap ponthu, lahai alamthe aputhak apotlo, lapen nane alanglitum lapusonsi tangka poisa pen rat aphan kebai angthek kachepaklang. Lake APHLC Regional Political Party atum aphan nangkaphere thektik labangso angtheklo labangke. Athema langdamnonang, rat aphan sitame alanglitum kepamanghu ponlo lapen rat aphan kosonsi kepamanghu pensi BJP aphan vote kepajok lapji ma pusi alanglitum bidi langno, asai langno keklem pini arni anta ington vangvelang. Langdamlonang, mass joining a-program a-constituency tin along kebi apatai phli patai pho an an elong long adim mass joining APHLC arat aphan kepa-joining ke pini arni an abangke laso ateng pulote APHLC arat ke virkok nangpo, avedet nangpo, langdam-etlo pulo tangte. Bonsitame pini arni an abangke kevirkokji kali, aphi-ong nangkebatthu, armung aphai nang-ongthu-ong, aphi-ong nang-ong-ong. Lasi laso a-mass joining nangkebi lahai sitame alanglitum BJP atum abangke APHLC Regional Political Party aphan nangkaphere angtheksi mass joining apatai apatai, aphong aphong alanglitum bi nangkoklo. Ruling alanglitum ingnidet pen anta alanglitum mass joining a-program dengpon nangset pulo tangte kaphere angthek ke ladaksi klangdaklo. BJP atum ke APHLC a-party aphan nangkaphere thektiklo pu abangke daksi klangdaklo. Lasi isi kejongdamji pu abangke lahenlo je alanglitum BJP a-party atum non council kecharibom atum CEM Tuliram Ronghang punon, MP Amarsing Tisso punon, MLA bangphli do-an, MAC do-an, lahailo EM do-an sita. Alanglitum jongsi rat aphan jongsi charipon pame, langpon pame, kelang pachetang, lapusonte rat akanghon alanglitum aphan kaiketa doverji. Si non ateng pulo tangte alanglitum aphan rat akanghon ave, lapen rat atum aning kachingsam ave, pen rat atum akemang pini arni an sita paplengponpipedet lapen paplengpon thekthedet. Laso ajoinesi alanglitum mass joining a-program apatai apatai, aphong aphong alanglitum dengpon nangkoklo alongtin a-constituency sitame. Laso isi lasi ilitum rat sitame manghudun nangnelo, non MLA election non penap penapdiklo nangkeleji, ilitum aphan kopipi angdeng kopipi ason ma nangkachongthui labangso BJP asorkar abangke ilitum kadokave ta chechinilo. Ilitum akenangsot pen ilitum kechopajokji aphan pini arni anta a-constituency tin sitame ilitum nihang nijang a-Karbi Anglong arlo kedoprong a-Karbi atum ta ahokpet akesung pen pini arni an ilitum jokponpelang. Non chelangdamlonang, a-constituency tin along rong rup arlo ali mate tovar ilitum mesen doma, la ilitum anuttin sitame chelang rep tha, checharju hor tha pen comment along nangpaklang ik tha. A constituency tin pusitame non neli kachechar dam lapen kethek dam long ateng pulo tangte, Nihang Nijang constituency do-an sitame arong rup along kepaklar nangji ali mate tovar ko-ansi keme nangji ma, kachingthur nangji ma abangke pini arni an ave. Jal Jeevan Mission pu lang sitame labangso Jal Jeevan Mission a scheme pini arni an arong tin le-et nangji pu lata alanglitum kele pachetang un-e. Lasonsi thekdam longlo. Lapen proper education kepiji aphan, osomar atum aphan lo kecharli ponji aphan sita pini arni an mesen a school ahem ave, mesen kecharli ahem ave. Pini lapusonsi thekdam long. Lapen isi abangke lalo, ilitum kemanghudun nangnedetji abangke Orunodoi atangka lapen PM Kisan atangka lapen non self help group atum aphan thengpi arongso ke-e amen pen alanglitum aphan lakhpati baideo pulo suri kep kep kepi, lahai atangka ke ilitum aphan ekai along reng-i un-e donmarli atum. Halabang ilitum ining chibidun nangji lapen manghudun nangne. Ilitum aphan lake vote nangkachorek lapen vote nangkachohang atangka lo lake. Si chodengdun nangne pu aphan ke neli pudamde, alanglitum nangkipi nangji a right dolo, ruling party atum le nangpipe pulo tangte nangpi abang avelo, ilitum ke kangchir kalang-it apor ke lake ilitum chodengdun nangji. Si puvoiphit sitame lahai atangka chodengdundet pen le ilitum vote kejok nangji, hala kali neli kipudamji abangke. Ilitum ahokpet akesung ilitum jok un nangji. Non het jong ilitum along keso ke-un-e kethipo ingko rang ahut, emergency pen keso kachelang ahem, mesen hospital constituency tin along sitame ilitum doctor, MBBS, angton pen nurse, biji, dawai lapen saline ilitum angton pen longthai nangji tongsekot akeso ahut. Lapen emergency 108 agari keso kangthum karnik tang kangthum kepon, labangso amotor sitame rong rup avaikang arlo hospital ahem pen kilometer kep an abangke laso 108 agari lutlong thor un nangji. Lahai si ilitum ahokpet akesung pen kejok atovar lo. Lasi kadokave constituency tin aphan sitame neli kejongdamji pu abangke lalo, ahokpet akesung pen abangke ilitum pini arni anta jokponpelang. Labangke ilitum chechardaklo. Lapen isi abangke puthot kipudamthuji abangke lahenlo, ilitum aphan transport and communication di pini arni an sitame ahokpet akerap labang sitame ilitum aphan ave. Kedo kedam nohok le do, nohok le dam pusitame ilitum aphan council pen nangkipi lapen nangkepajir a transport communication la mate labangso amotor ke pini arni an ave. Alongtin pusitame labangso akejoi ke varsai ilitum aphan nangkipi pini arni anta ave. Lahai abang henlo ilitum ahokpet akesung lo. Lapen ilitum akhei atum abangke longle phelang do pusitame ilitum sai chotiki amu sita pini arni an sai chotiki longledetlo. Kopi apotlo pulo tangte ilitum aphan ahokpet melang nangkipi atovar abang nangpiponpe, chongdat chotelo atum aphan, ilitum la chotiki choarlan arat adet atum aphan. Lalo irrigation sitame ilitum aphan nangtengpipe, ahokpet a-canal do sita lang nangthopipe, pen ahokpet irrigation nangtengpipe pini arni an, hidi hai kachobaiji aphan, sai kachotikiji aphan, so kacho-eji aphan, non apor anta pini arni an BJP atum ningkan 13 abat non ningkan 15 nangkele thulo lapu anta ilitum aphan akeme avarsai ave. Lapen komatne aphan sitame ahokpet pen council pen alanglitum tractor punon, mini tractor punon, sai chotiki arat atum aphan ahokpet pini arni an keron pon angthek ave, keron pachetang ave. Lapusonsi ilitum aphan pini arni an akerap abang theklonglelang. Pen kisan atum aphan akerap ahokpet abangke pini arni an longlelang pule ilitum jongdamdet sita chok. Lasi neli ningjedamji. Lapen adunthu abangke pini arni an council abitung pen kechomatha, hala tangka poisa kadokave do-an sitame kopi kosonlone alanglitum khorcha tap-et lapen khoros tap-et asonsi ilitum thekdam longlo. Ilitum aphan ahokpet voreng avarsai nangkepi un ajakong ta pini arni an avedetlo. Ilitum kaporhi abangphu abangphi atum ke non riso ejang atum ta penang an do, puvoiphit sitame ilitum pini arni an ta akejoi pen voreng avarsai kelongdunlo puke ilitum constituency tin along pusitame ilitum pini arni an ahokpet chethekdam longle, labang ilitum jongdak sita henone. Si labangso asorkar, labangso BJP asorkar, labangso council abitung atum non kecharibom atum keklem kethekthe, keklem kechokche, amethang council abitung along council power chepavedet, chepaprai-et, angton pen amat state government ahatsi arideng, Himanta Biswa Sarma aridengsi alanglitum chesomjai-et, alanglitum chehodai-et, apower do-an, ajakong do-an ta lapusonsi alanglitum council sitame charipon thurong. Lasi lapuson a council abitung atum kechari atum aphan ilitum non ephrang abangke langding nangnelo, ilitum paremvek nangji pen alanglitum aphan parem amatsi paremvek nangpo, angkur apholong ilitum labangso BJP asorkar abangke ilitum tharlelor nangpo, phur-et nangpo, angtan var-et nangpo. La-ansi ilitum klem nangpo. Lahenlo, lasi ilitum aphan chethan pulo tangte penang an alam do, non ison dolang kejutsi. Hala Diphu along Nonghetjong flyover kesemar pon ingpu tang-etlo. Te ko-an a crore lone ladak atangka kepalut. Te labangso flyover kimke rangre ra mesen a development la ilitum nihang nijang a constituency arlo along la hospital kave along an hospital biponnon lapen hospital kedo along pen mate school college lahai kimpon nangpo lapen la school college pen hospital kedo pen kilometer 10 angkang an abangke ali akrong chehelat aphan mesen aphan atovar thikpi asonte alanglitum mesenji apotlo. Lasi non labangso flyover biponkok pen abangke haladak ke abangke mesenlo. Heno pu neli pudamde, bonsitame ilitum atok ano kachingthur akenangsot pu abangke alangli mathadamvek nangji apotlo. Te pini arni an Borpung Tarapung arat aphan ason pini arni ansi alanglitum Diphu ahithi, Diphu arongsopi an jongsi Borpung Tarapung arat atum jongsi vanglo pulo tangte halatum arat avar, ahavar kedo arat atum abangke gari motor kacheleng aphanta anam pinangnelo puke lake chitherak meme pen chijinso meme alamlo. Lahenlo ma kerap kenangji, lahenlo ma kerap kepithekji. Kopi apot halapu pen non pu an ta sitame tovar akrong mesen avedetlo, school avedetlo, college avedetlo, hospital kopi apot pini arni an avedetlo. Lahai abang ilitum lasi mathadun nangji. Lasi laso dunthu ako langdamlonang, dak nelitum Langhin constituency ahavar along pusitame pini arni an langdamlo pulote Luchin Langso ahavar along gari motor kacheleng un-e, mesen school ave, mesen college ave, mesen hospital ave, pini ladak Langhin constituency Luchin Langso ahavar along sitame. Lasi lahai akedo kesung alamthe ke kadokave alanglitum council abitung atum anta chinilo. Tangte lahai kopi apot a development van thekthedetlo. Labang ilitum jongdam me. Lasi a constituency tin along pusitame lapuson a development si alanglitum van nangji. Neli pudam abangke. Lasi alanglitum pini arni an keklem abangke chokchepik khangjanglo. Lasi jongdam pulote penang an akechokche, penang an keklem pon thekthe alanglitum do, jongdam, kejongdamji ke dopiklang. Bonsitame neli jongdam-et ke un-elo. Lasi kevangjilang non penap penap diplo MLA election abangke ilitum BJP ruling party pu labangso BJP party aphan angkur apholong ilitum helang thei nangpo, angtan var thei nangpo. Lapen la non kecharibom a council abitung atum aphan abangke ilitum anghoi pen pache-o thei nangpo. Lasonsi ilitum kadokave ta matha ponhur nangji. Lasi kevangjilang abangke lahenlo ilitum APHLC Regional Political Party aphan vote pi pen ilitum pahai nangpo. La-an henlo, kardom.